bisa ku awor aki nos proyekshonnan ta pará riba konservativo, pero nos ta ya kaba hayando diferente konfirmashonnan di diferente liñanan krusero, entre otro Carnival Cruise Lines ku ta konfirmá ku lo ta inisiando diferente biahenan den luna di yüli. Pues esei nos ta spera ku pronto sigur nos sosio di Aruba Ports Authority tambe lo por anunsiá esaki i konfirmá esaki. Pero en todo kaso tin diferente avanse i adelanto den e área aki. I esei tur ta mará na lokual ta pasando tambe na Florida entre otro, di unda tur, práktikamente tur e biahenan di barkunan krusero ta inisiá. Pues nos ta sigui haya i konta ku e biahenan ku ta inisiá for di Sint Maarten por lo pronto i, manera m'a indiká, tin algun konfirmashon kaba i inisio di algun biahe ku lo ta saliendo for di Merka pronto tambe. Marana esei tambe ta trahando huntu ku DVG entre otro riba e parti di e protokòlnan ku te ku awor aki ta basá riba práktikamente 100% di bishitantenan vakuná riba e barkonan aki i nos ta bezig ta evaluá esaki tambe konforme e diferente desaroyonan. Pues si bo ta eksigí vakunashon òf nò, anto si no ta eksigí vakunashon, kiko ta bai ta e ora e rekisitonan di parti di Aruba tambe ori.